Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 12 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. Bangladec Koks Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkolor racon edde ges homi aizar goi dé yíanor hóbor. Mog bagi e terrorist ókkolottú thiañ foicár modot homi giyói dé yíanolla bóli Rohingyar dhoóñr dhoóñr sódor ókkolottú thiañ tulíbolla farar ókota ókkolóre zimma diyé dé yíanor hóbor. Katar edde Yaman e duní decót mazé zalem Israilor torfóttu dron mariyóre becá-becí luksán goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Koks Bazar kemot mazé toitta hísafe sáhara loiyóre táikke dé endilla Rohingya refuji ókkolor racon fottor homi aizar goi dé yíanor babote WFP, World Food Programor torfóttu lekáleki gorí aiyér dé yíanor fúañtiyéne aró endilla WFP organizationor torfóttu aiyér dé November mac foijjonto racon fottor dibar bajet asé en hoiyóre WFP-r torfóttu elan gorí aileyó endilla Rohingya ókkolor uore racon edde ges zodi homi aizar goi dé óito gilé kemor bútore asé dé Rohingya ókkolottún háite loite becá-becí mockilor hálot ói zaiboi dé yíanor zoriya WFP organizationor torfóttun duniyair hañsé dorhás gorí Rohingya ókkolor raconoré nohomaibólla bóli aros goríleyó aró endilla ehónor thaimot mazé gesor thukínor dheit furai zonor baadeyó thaim mutabek ges nodibó bóli ges ofisar ekzonor torfóttun hoiyé dé mutabek zana giyé. Aró endilla Bangladec Koks Bazar kemot mazé asé dé endilla Rohingya ókkolottún muúmikká duk nofaibólla bóli extra racon edde ges ókkol nizor nizor thiañ diyóre kini rakón zoruri dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Rohingya ókkoloré Bangladecor hókumotor torfóttu Arkan steitot wafes foóñsai dibolla bóli endilla zibá Bangladecor toitta hísafe asé dé Prime Minister Chief Advisor Dhaktor Muhammad Yunus hoóde íba dec bidecót mazé zai zaiyóre endilla Rohingya ókkololla bóli becá-becí kucíc gorí zadde yíano zana giyé. Aró endilla Bangladecor hókumotor torfóttu Rohingya ókkolor raconoré nohomaibólla bóli duniyair hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé WFP, World Food Programor riport. Bormar Arkan steitor bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkolottú thiañ foicá loi hána faní loi dukkór hálotot mazé ógiyoi dé yíanolla bóli Rohingyar dhoóñr dhoóñr sódor ókkoloré Mog bagir zimmadar ókkole miting gorá forer hoói dahái loizai thiañ foicá kúijje dé yíanor fúañtiyéne aró endilla goto 8 tarík cómbaror din beinná Arkan steitor bútore asé dé Maungdaw cóoror uttor saide Ngakaka 10 nomboror Rohingyar ukutha ókkolore Mog bagir mitingot mazé cámil gorái Mogor torfóttu hoiyé dé Mog edde Rohingya mili Arkan steitor ekkán cánti edde azadi dec banaibóu bóli hoóiyoré Aró endilla dhoilla bodhoilla gom lagede edde cánti lagede endilla hotábattára ukótha ókkolóre hoói, tuáñra musólmanor dhoóñr dhoóñr códor ókkolóttu thiañ tulíyoré añára Mog bagi ókkolóre diya foribóu bóli hoiyé dé yiáno Arkan State-or riport mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé ukótha ókkolóre hoiyé dé Bangladecór bordaror hañsattú aáza nogoríbolla bóli maná goijjé dé yiánor fúañtiyéne. Aró endilla zodi sé Bangladecór bordaror hañsattú ze honó Ruáingar torfóttu hátiyar dóijje dé dhaái ókkol deké dé óito gilé Mog bagiré hóbor dibolla bóli hoiyé dé yiánor fúañtiyéne. Aró endilla ítarallói taallukot nogoríbolla maná goijjé dé edde zodi sé honó hálotot mazé Ruáingar torfóttu hátiyar dóijje dé dhaái ókkollói taallukot raké dé endilla manúic ókkolóre dóri feláibolla bóli Mog bagir torfóttu modot gorí zaibou bóli yó ukótha ókkolóre hoiyé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé Arkan State-or riport. Zibá Amerikar president Donald Trump asé, íbar torfóttu Kataror uore Israelor torfóttu attack goijjé dé yíanot mazé US president Donald Trump nomati bói táikke dé yíanot mazé Muslim dec ókkolór torfóttu inkar gorí aiyér dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Israelor uore endilla Amerikaye dhoilla bodhoilla bol dedde yíanor zoriya Israelor torfóttu Muslim dec ókkolór uore bekanuni hámela gorér én hoóiyoré Iranor torfóttun elan goijjé dé mutabek zana giyé. Aró endilla Hamasor lidar asé, íba Kataror Duhát mazé uggúa miting goríbolla bóli toiyari lodde thaimot mazé Muslim zati ókkolór torfóttu Israeloré dhalali goríyoré infomecon ókkol foonor zoriya Israelor torfóttu Hamasor lidar ze zagat mazé dola óiba hoóil, é zaga yíanot mazé Israelor torfóttu goto hoyek dinor bútore hámela goríyoré endilla kuthá-hathí ókkol dóngco gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla zalem Israelor torfóttu Yemenor pablik 29 zonor uore cóhid óiye, aró endilla 130 zon háñsaháñsi manúic zohóm faiyé dé yíano Yemenor riport mutabek zana giyé. Aró endilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttu hoiyé dé, añára zibá Yemenot attack goijjí, íba añára Yemenor Houthi group zibá asé, íbaré attack goijjí én hoóiyoré Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttu hoiyé dé yíano Twitteror riport mutabek zana giyé. Aró endilla Gazat mazé zalem Israelor torfóttu hámela gorí 64,650 zon Folostini mari félaiyé dé edde aró 1,63,055 zon Folostiniye zohóm faiyé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Israel edde Hamasor loráit goto 7 tarík Októbor 2023-ot loti 1139 zon mari félaiyé dé edde 200 zon foijjonto ziyata dóri loigiyé dé yíano Al Jazeera midiyar riport mutabek zana giyé. Yián óiye dé Katar ar Yemen e duní decór riport. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá biyággulóre Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.